Coed. Coed ydy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 1 ydy coeden. Coeden. Hwn? Het. Het cowboy. Hwn? Dafad. Hwn? Mochen. Hwn? Crank. Hwn? Broga. Eto, broga. Ribbit. Broga. You love this one, don't you? Broga. Beth mae broga yn neud? I love the sŵn mae broga yn neud. Mae brogawd bach yn crawcian. Cool yndi? Chi'n cofio? Penalty? Mae brogawd bach yn crawcian. Brogawd bach yn crawcian. Beth ydi hon? Hael. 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 A beth ydi'r rhain? Beth ydi'r rhain? Spectol. Spectol, hael. Ie. Felly, spectol. Ie, spectol neu spectol hael. Ardderchog. Felly, yn gyflym, unwaith eto. Beth ydi'r rhain? Adar. Beth ydi hwn? Melon. Beth ydi hwn? Lemon. Beth ydi hwn? O na! Ie, T1. Beth ydi... Oce, gwrandewch. Beth ydi hwn? What's that? Beth ydi o? Melon. Beth ydi hwn? Lemon. Beth ydi hwn? Da iawn. Beth ydi hwn? Dawad. Beth ydi'r rhain? Dau adar. Adar. Beth ydi'r rhain? Tai. Beth ydi hwn? Da iawn. Beth ydi hwn? Cowboy. Da iawn. Het cowboy. Beth ydi hwn? Mochen. Beth ydi hwn? Beth ydi'r rhain? Spectol. Da iawn. Spectol. I don't know why that's funny. Ardderchog. O ie. Beth ydi hwn? O, hwn. O, beth ydi hwn? Diolch. A pa sŵn sound mae'r broga yn neud? Broga. A beth ydi'r sŵn? Mae'r brogawd bach yn Little Frogs a Crawcian. Great word, isn't it? Crawcian. Reit te, ydych chi'n barod? Yeah, we've got it. Okay. Oh, perffaith. Reit, tro ma, ydych chi'n newid, iawn? Oh, dear. Reit, ydych chi'n barod felly? Drachwch, cloc, ble, yn fanna. Yn fanna. Lle mae'r... O ie, mae'r sgript wedi mynd. Dych chi eisiau sgript neu ydych chi'n iawn? Unwaith gyda'r sgript a wedyn. That's really just going to confuse them. Yeah. It did last time. OK, ydych chi'n barod? 1, 2, 3. Draco! Bloc! Ble! Yn fanna! Ble yn o fanna? Draco! Adar! Ble! Yn fanna! Draco! Gorilla! Ble! Yn fanna! Draco! Mochen! Ble! Yn fanna! Draco! Glagau! Ble! Yn fanna! Draco! Cowboy! Ble! Yn fanna! O, dach chi'n dda, da iawn. Mrs. Barry. Draco! Coeden! Ble! Yn fanna! Coeden, ie. Coeden. Na, iawn. Welly sgon. Iawn. A bydda i'n darllen yn uchel ag gwrandewch chi, iawn? Gwrando. Dim ond gwrando a darllen. Neu edrych arna i. Up to you. You can read along, watch me and meddwl faint ydych chi'n ddeall. See how much you understand. Fyny chi, up to you. Dydd Mercher, Gorffennaf y 30 11 o'r gloch y bore. Bore da, Deian. Dwi'n dechrau meddwl mod i'n dychmygu pethau. Achos bore yma, bues i'n siarad gyda'r bobl eraill sy'n aros yma. A credyd neu beidio,
does neb arall wedi gweld y person mewn gwisg gorilla. Well I fi gadw oddi ar y cwrw Cymraeg, dwi'n meddwl, I fod yn hollol ansbaredigaethus wrth gwrs. Hwyl am y tro, Dilwyn. Dydd Mercher, Gorffennaf y 30 5 o'r gloch y prynhawn. Prynawn da, Deian. Ar ôl cinio, I lawr at yr afon I ymarfer rhwyfo gyda'r cwrygl. Tries I rwyfo ar draws yr afon yn y cwrygl, ond yn anffodus, dechreues I droi rownd a rownd. A iechi dwriaeth, bues I bron a chael damwain, unwaith eto. Bues I bron a chwmpo i'r afon, ar ôl I Alys Angharad, golli rheolaeth, a bwrw mewn I fi gyda'i chanŵ. Byddwch yn ofalus, Alys, medde Brychan ap Llywarch, y chwaraewr snwcer o Ddimbych y Pysgod. Ops, mae'n drwg da fi, medde Alys. Popeth yn iawn, medde fi. Dwi ddim wedi boddi. Heno, dyn ni'n mynd I gael barbecue ar lan yr afon. Hwyl am y tro, Dilwyn. Nos Fercher, Gorffennaf y 30 11 o'r gloch y nos. Nodyn brysiog, Deian. Pwy wyt ti'n meddwl weles I wrth i ni fyta'n barbecue, ond y person mewn siwt gorilla? Drychwch, medde fi. Gorilla! Ble, medde nhw? Yn fanna, medde fi. Ond roedd y gorilla wedi diflannu. Nos da, Dilwyn. Iawn? Iawn. Ardderchog.